Bekkunore patturu turu. Aja gorong bekkune gom agon. Ecche ei video bot ami Changma lega sigibong. More balok jone hujuli gocchon okkore khatat ligi ligi Changma lega sigibatte. Sitte olode mui ecche ei video bot okkore khatat ligi ligi tomare Changma lega sigem. Aja gorong tumi bekkune mo Changma lega ninei baneye video gun gome dale seba. Ar khata kolom mujungot ragenei tumiyo monor aoj lonei Changma legani ligibar chesta guriba. Jai hok, Changma lega sigibar age mui mo porisoyan dongor. Mo nangan olode Prakash Changma, mui Ulungi Mohalsurittun. Bottomane mui Khagrasuri Sodor Hospitalot interni gorongor. Sitte olode mui video banebar somoi no pang. Ecche ekka somoi penei ei video bo record goranat bocchong. Te mui judi hoda hode solat hono jagat theboro kenei judi hono bul hoi thang, salen tumi more khoma guri diba de ai. Accha, jai hok, mui ikke Changma lega sigana arkani guribatte jangor. Ecche ami sigibonge olode ojapat. Changma lega orok ba okkoronore hoide olode ojapat. Changma lega sigibar age amar bekkunottun age ojapat siga poribo. Ojapatto gome dale parile mone guribade Changma lega okkore ucchu. Sitte olode mon dinei age ojapatto siga poribo. Te ojapatot olode 33-che okkor than. Agendi 1900 sal hoite 2005 sal song nanan jone nanan dukke guri Changma lega boiun sabiyon. Se boiunot dega jaide olode ek dagi boiyot 35-cho okkor agon, aro ek dagi boiyot 38-cho agon. Mot hoda olode 35 hoite 40-cho okkor sedak se boiunot. Mattor 2007 salot jekke Rangamatte Jela Porisodot dejor bek Changma lega pajje habilune egottor onei uggo miloni hola gocchon, siyot siddhanto oyede olode ojapador 33-cho okkor larsar gorana. Sitte olode mui ojapador 33-cho okkor mui tomare sigembe. Tobe ei video bot ek somare bek okkorun sige no parim. Bek okkorun segele sekke video bo balok dur lamba obo. Te tomattun sebar alsi guribo. Sitte olode mui paccho paccho guri mui tomare Changma okkorun sigem. Te ecche ami ei video bot paccho okkor sigibong. Te paccho okkor sigibar age mui tomare hoyekkan jinis ekka janei ragang. Te ami bekkune hobor pede olode Bangla okkor legode lagede olode diyan dak. Ar Ingreji okkor legode lagede olode seran dak. Hintu ama Changma okkoror legode solat lagibode olode tinan dak. Te iyot mui Bangla okkoror legongor, jemon iyot kobo ligilung, iyot soto hater boro hater milinei judi mui legonge oi, Ingreji okkorot olode seran dak lage, ar Changma okkoror legode lagede olode tinan dak. To tinan dago bidire ami judi Changma okkoror ligide oi, okkorun dol obak. Te ama Changma okkorun olakke bekkun sore akar jukto. Bek okkorunot sore akar lagiye age. Ar arekkan olode Changma hodat olode kobor uchcharon, ei kobor uchcharonan sob somoi ho made. Te ami jekkene kolommo ligi, kolommo ligide ami ebe ikke guri kolom. Hintu ami jekkene hobong, hobatte jeni ami hoide olode holom. Ar ami judi idikke guri ligide oi, ibe lega, ibe ligide ikke guri koda, hintu uchcharon guride olode ibe ami hoda. Ami hoda hobong sidikken. Te sitte olode ei kobor uchcharonan, kobor dhoniyan olode ei sob somoi olode ho madibo. Changma lega sigibar agendi iyeni hobor pana dorkar age. Te ami ikkinu okkorun ligibong. Te prothom okkorbo olode idikken. Ibere honne olode suchenge ha. Ibe olode suchenge kha. Ibe koakar kha lega theleyo ibe kha no madibo. Ibe madibode olode ko, ibe koakar kha do, koakar kha ar hoakar ha. Ei diber songmoddhe gurinei jiyan uchcharon oi, jiyan made, siyan olode iber uchcharonan. Suchenge kha ba suchenge ha sidikken. Mui olode gome dale hoi no janong. Te mui sitte olode gome dale mui negele no janongor, robo sidikke guri negele no janongor. Ibe madibode olode ko ar hor majamaji, mane iber songmoddhe guri jeyan made, siyan olode iber uchcharonan. Ar ei suchenge habore do bekkune sinon, Undicche Bidde film-o loi. Undicche Bidde film-o no san para, sidikke manuj do hom oi dega jai. To siyot olode ei suchenge habo loi Undicche Bidde ta satro bo loi maramari gore, siyan bekkune hobor pan. Ei se okkorbore honne olode suchenge ha. Te ibere ette suchenge ha hon. Te mui judi honge oi, iyeniyo sucheng guri age, iyeniyo sucheng guri age, iyeniyo sucheng guri age. To iyeni sucheng sucheng guri judi duri di oi, te sitte olode ibere suchenge ha hon. Ar siyanye guri judi monot rage no parode oi, sale monot ragebade olode Ojapador poille okkorbo nangan olode suchenge ha. Mane undi sebe diye je okkorbo loi maramari gore sibe ai. Te se pore okkorbore honne olode gujonge ha. Hene legongor se dago. Te tumiyo judi ei video bo se se nije nije judi ligibar chesta gorode oi, salen mone gorong tumi jadi madi Changma lega okkorun ligi pariba. Te ibere honne olode gujonge ha. Ibe judi ami okkorbo madan duri de oi, te gujong guri age. Te gujong mane olode Changma hoda hok. Te hok guri age hinitte ai. Tare gujong. Mane Changma hodani do gujong honne ai. Gujong oyede okkorbo. Te ibere honne olode gujonge ka. Ibe ode ot madibo. Bana ibere, ibe madibo de olode ka ar har, hok ar har majamaji. Ortat song moddhe gurinei je uchcharonan eje, je dhoniyan eje, siyan madibo de. Mui olode siyan gome dale hoi no janong. Te tumi siyan ekkena buji loba de ai. Te ibere honne olode, ikke je okkorbo likkong, ibere honne olode gujonge ha. Te se porendi je okkorbo age, se okkorbo olode sandega. Te mui hikkuri legongor so. Legode solat olode iyannoi iyan songo puribo. Ar ei gujonge habo iyannoi iyan songo puribo. Mot hoda olode ei tinan dago bidire okkorun tha puribo. Te ibeyo judi ami dak tani didi oi, edokke guri tinan dak. Te ibeyo judi ami tinan dak tani didi oi, edokke guri tinan dak. Mane tinan dago bidire olode okkorun tha puribo. Sekke olode ama Changma okkorun ligile dol obak. Te ekkenu je okkorbo likkong, ei okkorbo nangan olode sandega. Te okkorbore gome dale so, ibe olode sano dokke. Sano dokke hinittei ibere honne olode sandega. Te se pore okkor jibe age, ibere honne olode tindallega. Te okkorbore dole dale so, ibe ekko dela, ibe ekko dela, ibe ekko dela judi doronge oi, tar tinno dela. Tinno dela hinitte tare honne olode tindallega. Te ei okkorbo hoyekjone ligi no janon. Te hene legongor tumi gome dale so, patte ekke guri tannong, tani tunai indittun indi tannong. Te se pore aro tolennittun indi ani unai indi tuli dong. Mot hoda olode iyannoi iyan jiddur parok, ar iyannoi iyan siddurot parok o puribo. Sekkene te okkorbo dol obode. Te se porendi okkorbo olode silamonga. Ei silamonga. Ibere honne olode silamonga. Te ibere hitte silamonga hon? Te ami judi ibere ei okkorbore ai, mane silo a dokke duri de oi, iyeni uttani ar iyen ta jilan duri de oi, ortat monot ragebatte ai, mui monot ragebatte olode iyeni hongotte de. Te ami judi ibe silo abo duri de oi, iyeni ta uttani, iyen ta jilan. Mane silo dokke a hinittei ibere honne olode silamonga. Te aja gorong tumi buji paccho. Te ami sigilonge olode succhenge ha, gujonge ha, sandega, tindallega, silamonga. To ei okkorun tomattun ikkeno hatat liga poribo. Nije nije chesta no gurile tumi Changma lega ligi no pariba. Ar Changma lega gome dale sigibatte gele olode bana ligi janile no obo. Okkorboyo sina poribo. Hon okkorbo hi nang siyeni sina poribo. Nohole tumi Changma lega gome dale no pariba. Thik age? Te mui je ekki guri likkong, tumi ekki guri ligi ligi theba. Te ami er poroborti video-t sigibonge olode er pore aro paccho okkor. Te ekko sola judi mui balukkun okkor segange oi, sekke tumi monot rage no pariba, huri pelebagoi, bana video bo sebade. Sekke aro video bo lamba ole tomattun sebaro alsi guribo. Te sitte olode mui dharabahik bhabe, ortat paccho, paccho, paccho guri mui Ojabatto bekkan tomare segem. Ar bek okkorun sige porele mui tomare ei akar ikarani segem, hon okkorbot hon sinnoan bujile hi obo, mui siyeni bekkani gome dale tomare sige dim. To sitte olode mo video gun tomattun gome dale sa puribo. Ar mo video gun gom lagile mo YouTube channel-lo hamakkai guri subscribe guri raga puribo. Te mui icche video bo iyot sej gorongor. To video bo sej guribar agendi mui bekkunore arekbar ju ju janangor.